Хузэфӏэкӏыу щытын, ари шэртхэм ящыщщ. Абы щытмэ, хузэфӏэкӏ пэтрэ зымыукӏам жиӏэ. Зыхузэфӏэмыкӏым икӏи къалэн и пщэ дэлъым. Ауэ зыхузэфӏэкӏыр хэт? Ар дауэду къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Зыхузэфӏэкӏыу диным хэт ибжыр? Фыщӏэса зыхузэфӏэкӏри? Зыгуэр къыщыхъуам дей хэпсэлъыхьу зытӏори зыхигъэкӏыну хэту. Ара зыхузэфӏэкӏ жыхуаӏэр? Зыхузэфӏэкӏыр мылъку зыбгъэдэлъра, мылъку зыбгъэдэлъу ибжыр сэджыт къызытехуэра. Сэджыт къызытехуэри хэт? Мис а дыщэкӏэ къащти, а грамм бжыгъэ хуэбгъакӏуэу щытмэ, а грамм бжыгъэм ищӏ, ищӏым тӏэкӏу щӏигъуу. Мис ара нисаб. Мис а нисабым нэс зиӏэм къытохуэ, ауэ мыкӏэ ишхын щыгъын зыщӏэсын теухуауэ ахэм къадэхуу иӏэу щытмэ, жаӏэ хьэнэфихэм. Ауэ къекӏуэкӏыр сыт иджыту дэ дызэсар икӏи хьэнэфихэм нэмыщӏ нэгъуэщӏхэр зытетри къапщу щытмэ, зытетыр цӏыхум А къурмэн махуэхэм и дей езым и унагъуэкӏэ зыхуэныкъуэ дыдэм нэмыщӏ къурмэни зэриукӏын мылъку иӏэу щытмэ, мис ара зыхузэфӏэкӏ жыхуаӏэри, мис ауэдэм иукӏын хуейуэра, мис ауэдэу убгъэдыхьу щытмэ, нэхъ тэмэм а ӏуэхум.